Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Alhamdulillah wa syukru lillah. Marilah kita bersama-sama memanjatkan rasa puji syukur kita ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan berkat rahmatnya, taufik hidayahnya, ridha dan anugerahnya, dan limpahan nikmat sehat afiat serta nikmat panjang umur yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala karuniakan kepada kita, yang mana Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita, kita pada malam hari ini ditakdirkan, diizinkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk berkumpul, untuk berhadir sekaligus bersilaturahmi di majelis ta'lim yang mulia ini, di Masjid Jami Al-Hidayah yang mulia ini, dalam rangka mempelajari ilmu-ilmu yang berkaitan dengan ilmu fiqih dan ilmu akhlak, yang mana mudah-mudahan dengan berkah ilmu yang sama-sama kita pelajari pada malam hari ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa dan kesalahan dan kekhilafan kita, mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, meluaskan rezeki yang halal kepada kita, dan mengakhiri umur kita dengan husnul khatimah. Amin, amin, Allahumma amin. Salawat dan salam tak lupa pula kita haturkan ke haribaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan atas para keluarganya dan para sahabat-sahabatnya serta orang-orang yang mengikuti jejak langkahnya min yaumina hadza ila yaumil qiyamah. Al-muhtaramun wal mukarramun, yang sama-sama kita ta'zimi, kita cintai dan kita muliakan para alim ulama, para guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus yang ulun hormati dan ulun muliakan seluruh bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, seluruh jamaah majlis ta'lim Masjid Jami Al-Hidayah Desa Bawahan, yang mana mudah-mudahan kita dirahmati, diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, Allahumma amin. Kita sampai wasani, rukun wudu yang kedua. قال المصنف رحمه الله تعالى ومتعنا بعلومه في الدارين آمين. والثاني, dan bermula rukun wudu yang kedua, yaitu atau adalah غسل الوجه, yaitu membasuhnya orang yang berwudu akan mukanya. Di dalam من إضافة المصدر لمفعوله. Jadi lapas ghusl itu, Bapak Ibu sekalian, itu jar sidin masdar, beridofat kepada maf'ulnya, fa'ilnya dibuang. Apa takdirnya? أي, jar sidin, أن يغسل المتوضئ وجهه أي ظاهره. Bermula rukun wudu yang kedua itu, yaitu membasuhnya oleh orang yang berwudu. Nah, itu fa'ilnya tak? Fa'ilnya dibuang. Ya kah? Yaitu membasuhnya oleh orang yang berwudu وجهه. وجهه tu ada mudhaf dibuang gurai pulang. أي ظاهر وجهه. Akan bagian zahir mukanya. Artinya muha nang nampak ni nah, nang nyata kelihatan ni nah, sebagian. Iya kah? Nah, tu wajib jar sidin. Dibasuh tu wajib. Adapun membasuh bagian dalam muha, bagian dalam muha tu napa? Ni nah, hidung kita. Nih, hidung ni kan lubang hidung tu nah, bagian dalam muha. Mulut bagian dalam muha jua. Itu apa hukumnya? Tu lihat di dalam. Amma ghaslu batinihi, adapun membasuhnya oleh orang yang berwudu akan bagian dalam dari mukanya, seperti lubang hidung, dalam kalo tu kada kelihatan lo, atau nih rongga mulut, dalam jua kada kelihatan jua, iya kah? Nah, yaitu jar sidin dengan cara wa huwal madmadatu wal istinsyaqu, yaitu cara membasuh bagian dalam muka itu, yaitu dengan cara bakukumur atau memasukkan banyu ke hidung. Itu hukumnya napa? Fasunnatun kama ya'ti, jar sidin. Itu hukumnya sunnah haja, kada wajib, ya kah? Nah, kada wajib tah, jar sidin, membasuh bagian dalam anggota badan dari bagian muka, seperti lubang hidung atau rongga mulut. Itu hukumnya sunnah haja. Nah, kenapa jadi salah satu di antara rukun wudu adalah membasuh muka, yaitu rukun kedua membasuh muka, karena bertolak ukur atau berlandasan dalil yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam kitabnya yang mulia, kitabnya yang agung, Al-Quranul Karim. Qala ta'ala, Allah telah berfirman, "Faghsilu wujuhakum." Ya Allah, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang-orang yang beriman, ujar Allah, "idza qumtum ilas shalah," apabila kamu, apabila kalian menghendaki mengerjakan, melaksanakan sembahyang, maka hendaklah terlebih dahulu, amun seandainya kamu berhadas, ialah hadas kecil, "Faghsilu wujuhakum," maka hendaklah masing-masing kamu membasuh akan masing-masing muka-muka kamu jua. Si A bisi si muka, mukanya jua nang dibasuh. Si B, ya kah, bisi muka, mukanya jua dibasuh. Bulihkah membasuhkan muha urang? Bulih ai. Bulih ja. Mewuduakan kuitan misalnya, mewuduakan anak lantaran udur, kada papa. Ya kah? Sah-sah haja. Asal nang mewuduakan kita tu urang nang semahram lawan kita. Nah, kada halat tah. Yalah, nah, amun kita misalnya udur, nah, suruh tah nang mewuduakan kita tu anak atau dangsanak atau kuitan, ya kah? Nah, begitu juga kalau ibu-ibu udur, anak pian suruh mewuduakan pian, atau dangsanak pian atau kuitan pian. Nah, kada papa, ya kah? Kada papa, sah-sah haja. Nah, mulai mana batasan muka itu? Min manabiti sya'rir ra'si. Wajah itu mulai mana? Muka itu mulai mana? Mulai dari manabit nih, manabit. Nah, tempat-tempat tumbuhnya bulu di kepala. Nah, sini nah, mulai sini nah. Nah, tak muha tak. Nah, ya kah? Nah, mulai dari tempat-tempat tumbuhnya bulu yang ada di kepala, al-mu'tadi, yang teradatkan dan terbiasakan nang secara normal, ya kah? Nah, kan sini tumbuhnya urang secara normal. Nah, sampai mana? Ila muntahadz dzaqani atau dzaqni. Mulai tempat tumbuhnya kepala, rambut di kepala sini sampai akhir dagu, ngarannya sini nah, dzaqon. Nah, batasan muha tak. Nah, muntahadz dzaqon. Harus dibasuh nih wudu nih, ya kah? Harus terkena nih. Nah, wajib pang nih. Nah, wajib. Bidzalin mu'jamatin, kalimat dzaqon, kalimat dzaqon tah atau dzaqoni dibaca dengan zal yang bertitik satu. Apa arti dzaqon? Mujtama'ul lahyaini, tempat terkumpulnya dua rahang. Nah, dua rahang gigi. Nah, sini ya dagu bahasa kita. Ya lah? Dagu. Wa humal azmanil ladzani alaihimal asnanus sufla. Apa arti dua rahang? Dan bermula dua rahang itu yaitu tulang. Tulang yang alladzani, yang mana alaihima, berada di atas dua tulang nitu, dua tulang rahang nitu, al asnanus sufla, ya kah? Gigi-gigi yang di bawah sini, ya lah? Nah, gigi di bawah. Nah, tulan jar sidin, secara memanjang jar sidin. Jadi batasan muha secara memanjang mulai sini, tempat tumbuhnya rambut sampai dagu kita. Wa afada qauluhu al-mu'tad, dan telah memberikan faidah perkataan musannif al-mu'tad jar, yang teradatkan, yang normal, yang kebiasaannya kan muha urang nitu mulai tempat tumbuhnya rambut ya lah. Nah, anna maudhi'al ghamam, bahwasanya tempat ghamam, apa arti ghamam? Wa huwa ma nabata alaihi sya'ru minal jabhah, yaitu jar dahi yang ditumbuhi oleh rambut. Ada kalo ancak urang madihi kita nah, bahari Deddy Corbuzier ya kalo. Nah, ini nah madihi kita. Nah, ada kalo ancak urang rambut kita. Mun di sini nah ghamam. Rambutnya sampai sini nah. Bano benaik kita nah. Maudhi'al ghamam ngarannya. Ya kah? Dahi yang telah menumbuhi atas dahi tadi oleh rambut itu masuk ngarannya batasan muha. Jadi urang kalau hanya ada urang rambut gitu nah gitu. Nah, mulai sini. Nah, mau dibetabuk gitu nah. Kalau anu jak Deddy Corbuzier ya kalo, kawannya membentuk gitu nah. Ya kah? Nah, bila urang rambutnya mulai sini nah, tumbuh jua nih maudhi'ul ghamam, ini masuk muha. Jadi bewudu harus kena jua ini. Nah, ya kah? Nah. Dakhilun fi haddil wajhi, yaitu jar masuk pada batasan kepala. Nah, masuk nih tak? Masuk batasan kepala tak? Kalau misalnya pian ada kolehan anak labat banar rambutnya sampai sini, padahi tanya bewudu, nak, nak, basuh. Nitu masuk batasan muha, amun ikam kada basuh, kada sah kena wudu ikam. Nah, gitu tah. Yalah. Amunnya nini pang di sini nah, jak luruhan rambut urang ya kah? Karena kebanyakan pikiran misalnya ya kah? Rontokannya macam-macam, mana pina rencak lampu pajah jar ya kah? Iwak nih pina di sungai matian ya kah? Ngalih banar mandi wajib ya kah? Nah, banyakan pikiran nih, handak minta suplai BPK Martapura ketia di lain mahajatakan jua ya lah air bersih nih. Lalu bepikiran misalnya umpama lah, nah umpama luruhan nih nah. Nah, luruh ujar urang bahari tu sulah. Ya lah, sulah atau napa, ampun maaf ulun, longor ya kah? Nah, longor sini nah, rontokan rambutnya, tinggal dikit banar lagi ya kah? Ada nang habis lalu jak sampai kutu teringsir jua ya kah? Atau napa, samut teringsir jua ya kalo, kada gampangan, licin dah nitu. Licin kalo nitu. Nah, nitu masuklah muha. Wa anna maudhi'as sal'i. Nah, jar sidin, dan memberikan faidah oleh perkataan musannif nang mu'tad, artinya tempat nang ditumbuhi rambut-rambut di kepala nang teradatkan, nang secara biasa, nang secara banyak. Nah, itu memberikan faidah lagi yang kedua, anna maudhi'as sal'i, bahwasanya tempat sala'. Apa arti sala'? Itu nah, wa huwa, dan bermula tempat sala' itu man hasara anhu sya'ru, yaitu bagian depan kepala nang luruh, ya kah, yang rontok dari bagian depan kepala itu oleh rambut, bayannya min muqaddamir ra'si jar, dari bagian depan kepalanya luruhan sincak nah. Laisa minal wajhi, ya kah? Ini kada termasuk muha. Jadi kada papa kada membasuh nini. Nang sulahnya nitu kada dibasuh, kada papa, ya kah? Laisa minal wajhi, kada termasuk dari bagian batasan muka. Jadi aman aja tah. Mun seandainya bewudu kada sampai ke sulahnya tu membasuh, kada papa, aman-aman aja. Wa min watidil udhun, ada bacanya watad, boleh jua. Nah, lalu batasan muka itu ardhannya tu kaya apa? Ardul wajhi, batasan lebar muha tu nah. Tulan wa ardhan tu kan jadi tamyiz muhawwal. Ya kah? Wa haddu ardil wajhi, wa haddu tulil wajhi, asalnya gitu. Asalnya gitu, Guru Raja. Tamyiz muhawwal. Dan bermula batasan panjangnya muka, artinya bagian nang panjang nih. Nah, panjang muka tu tikas mana sudah dibahas sidin. Kemudian ardhan pang, artinya wa haddu ardil wajhi, dan bermula batasan lebar muka tu ke mana kita. Nah, dipadahakan sidin. Wa min watidil atau watadil udhuni ila watadil atau watidil udhuni ardhon. Ardhon tu lebar. Nah, ini ja nah. Ini nah ngarannya Tikil ini nah. Tikil ini ke sini nah. Nah, itu pang ngarannya batasan lebar muha kan sini aja. Tikilnya ini kada masuk. Iya kah? Nah, antara sini nah, tikilnya ini kada masuk kena. Wal muradu zahiru ma dzukira, dan bermula yang dikehendaki itu, jar sidin, adalah bagian zahir nang nampak aja dari nang tersebut itu. Nang zahir aja, kada bagian batin. Idz la yajibu ghaslu batinil aini wa la yustahabbu. Artinya nang zahir daripada nang watidil udhun ni nah. Nah, ke sini. Nah, nang nampak aja. Karena kada wajib, jar sidin, membasuh bagian dalam mata, kada perlu. Nah, nang nampak-nampak aja di muha, wala yustahabbu, dan tidak disunnatkan. Itu tah, ya lah. Nah, gitu. Habis. Wal muradu bi watadil udhun, dan dikehendaki dengan watadil udhun itu annati'u, jar, yaitu sesuatu yang tumbuh. Ya ini nah, tumbuh kalau ngarannya, nang muncul. Nah, bai mimma yalis sudgha, daripada sesuatu yang memintangi akan ini nah, sudugh. Nah, sudugh. Sudugh tu napa tu, ada ngarannya pelipis kah yang kita? Ya kah? Nah, pelipis. Habis. Wa yajibu ghaslu juz'in min ra'sihi, dan wajib, jar sidin, membasuh sebagian dari kepalanya. Nah, basuh jua ni nah. Ya kah? Dari sebagian kepalanya tu wajib, jar sidin. Juz'in min ra'sihi. Wa tahta hankihi, dan wajib jua pulang membasuh tahta hankihi, di bawah sini nah. Nah, ke sini. Ya kah? Nah, basuh jua sini, sini. Wa dzaqanihi, dan wajib jua, jar sidin, membasuh dagunya, karena munnya kita inggan batasan nang tertentu nitu jua musia kada pas, ya kah? Jadi napa ngarannya, min babi ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajibun. Amun seandainya tah basuhan wajib tikas sini ja, khawatir kalau pina kada liput, kada sampai meliputi keseluruhannya, amun tikas sini ja, nah, maka supaya liput mau kada mau mengebawahakan ngarannya. Nah, jadi ngirinnya membasuh di bawah sini min babi ma la yatimmul wajib, daripada sesuatu yang tidak sempurna gawian nang wajib kecuali dengan menggawinya tadi, maka ini basuhnya ni ngarannya wajib jua, kaya bini-bini. Bini-bini misalnya kan sembahyang, mun misalnya kada pakai napa nitu ngarannya nah, tali nitu nah di sini, tebuka nini, ya kah? Nah, jadi maandakin ini ta sayugianya seharusnya, ya kah? Nah, mukena tu jak, ya kah? Nah, atau bakaret sini, Guru Raji lah. Nah, bakaret nang kuat tu anu ta, sayugianya harus nang gitu ta, amunnya kada bakaret atau kada bekaitan di sini, ya kah? Tebuka kena. Nah, wajib jua ngarannya maanu ini nih, mengaretin ini atau maapai ngarannya, meikat apa, apa ngarannya nih, mengareti ngarannya lah, supaya bujur-bujur kokoh tah. Nah, kaitu pang. Nutup aurat, aurat itu kan antara pusat dan lutut aja. Berarti sumbahyang gan sini aja lah. Haro pas sakalinya ruku tebuka sakalinya, kalihatan pusatnya. Nah, berarti harus dilabihi kan gitu. Min babi ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajibun. Pahaman aja nang kini kita ya lah, harus dilabihi. Nah, karena kada kawa kita inggan sebatas nang wajib tu ja, kada kawa. Busia-busia kada kena, kada sah lalu sebagian kena wudunya. Wa dzaqanihi, dan membasuh, jar sidin, dzaqanihi, dagunya, wasairu, wasairi ma, wasairi lah, wasairi ma yuhitu biwajhihi, dan wajib membasuh seluruh apapun yang meliputi dengan mukanya, wajib sidin. Liyatahaqqaqa ghuslu jami'ihi, agar supaya nyata bujur, benar bujur, jar sidin, membasuh keseluruhan muhanya nitu. Jadi labihi sekali-kali, labihi, ya kah, basuhannya nitu, bahkan bagus, ya kalo, menggawi sunnah pulang. Dapat kita ngarannya ghurrah, ya kah, italatul ghurrah. Wa yajibu ghaslu kulli hudubin, dan wajib, jar sidin, membasuh tiap-tiap hudub. Di dalam hudub tu napa? Bi dhammil ha ma'a sukunid dal, hudbin, wa dhammihima, hudub, wa fathihima, napa ta? Hadab. Serah aja situ baca. Apa artinya hudub atau hudbun atau hadabun? Wajib basuh ni lah. Wa huwa, dan bermula hudub itu, asy'arun nabitu, bulu yang tumbuh, ala ajfanil aini, atas kelopak-kelopak mata ni nah, bulu-bulu mata ni nah, wajib dibasuh nih. Mun ada pina mahalangi tu napa-napakah, ya kah? Karena itu wudu tu harus kita buangi dulu nah. Lagi tuntung besubuh tah. Ya, tuntung besubuh jar, handak besubuh tah. Handak besubuh tah, ya kah? Nah, buangi bujur-bujurnya, di sini banyak mahalangi tah, sini lawan sini. Nah, berasih bujur-bujur. Amun ada lagi nang hadiah waktu guring nitu, ya kah? Nah, tetahan di sini, kada sampai banyu nitu. Abang begadang aja nonton apa, Piala Dunia sekalinya. Uma, mati sorong jar, menang Mesir sudah sekalinya. Sekalinya 10 menit terakhir balik jukung sekalinya lah jar. Memang bola ni jar kada kawa ditangguh jua sekalinya lah jar. Seperti nasib sorong jua pang jar, ngarannya kada kawa ditangguh, ya kah? Ya kah? Masuk kalo? Injury time. Maka gol terakhir nitu sama lawan gol awal Mesir. Gol awal Mesir tu kipar Argentina tenganga nah jar. Kada kawa nyambut lagi. Di pojok, artinya kan memasukakan bola tu ada tekniknya jua tah. Ya kah? Pas itu kan gol ketiga Argentina sama jua, kipar Mesir tenganga jua nah sidin. Kada kawa jua mengacak, ya kah? Kejauhan. Ya Allah, insya Allah. Nah, jadi ada teknik, ya kah? Ada teknik jua main bola tu, ya kah? Ada gampangan kan tangah malam, bahkan ada mainnya kalo pagi, ya kah? Bah, mahaur banar bagawian itu. Tumat kena buka nih, mana nih jar bubuhan perangkat desa nih, jar aparat, ya kah, tapi turunan nih. Harus sekalinya live streaming, ya kah, masing-masing. Ngalih banar ini, ya kah? Sampai ke siang mainnya. Nya di Amerika Latin pang mainnya, ya kah? Amun di Mataraman sini tahu pabila kah kira-kira lah. Di Mataraman sini pabila kah mainnya, ya kah? Ayo kita terusakan. Nah, itu wajib jar sidin. Bulu nang tumbuh di kelopak mata tu wajib. Wa hajibin. Hajib nih, hajib nah. Nah, hajib. Ya kah? Dan wajib pulang membasuh tiap-tiap hajibin, yaitu napa jar tu ti? Wa huwa sya'run nabitu ala a'lal ain, yaitu bulu yang tumbuh di atas bagian mata. Ya ni nah. Kenapa jadi dinamakan hajib? Nih, ini nah jadikan dingarani hajib. Hajib tu kan pendinding, penghalang, penghijab, penghalat. Tu nah. Summiya bidzalika, dinamakan akan al-hajib dengan nama hajib. Li'annahu yahjubu 'anil aini syu'a'asy syamsi. Karena alis ngarannya nih. Kaning nini jar sidin dinamai hajib karena fungsi kaning nini, manfaatnya, kegunaannya bisa menghalangi dari mata seseorang akan sinar matahari. Nya mun labat banar tu kawan aja dia kah? Nah, tahalang ni sinar matahari sini. Ya kah? Nah, hajib. Kalau hajib Nabi kita tu huruf nun, ya kah? Mintu nah kaning sidin nah. Ya kan, maka asli ni kada nang beturih-turih kaningnya tu kada. Kaning Nabi kita tu huruf nun lalu, nah gitu nah. Nah, alifiyul anfi, alifiyul anfi nuniyul fami, alifiyul anfi nuniyul fami nuniyul hajib. Alifiyul anfi, hidung sidin mancungnya nitu benar huruf alif, cagat itu nah hidung sidin. Hidung Nabi kita, kalau pian temimpi sidin melihat dasar bujur nang kaitu, bah, luar biasa. Iya kalo, jar Nabi kita, "Man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqadhah." Barang siapa pernah bermimpi dan melihat akan daku ketika di waktu tidurnya, maka pasti ia akan melihat akan daku ketika waktu jaganya. Ya, kita sakaratul maut kena. Nah, maka nitu dasar nitu nang datang, kada mau baubah-ubah urangnya. Fasayarani fil yaqadhah. Kenapa? Fa inna syaitana la yatamatsalu bi. Karena bahwasanya syaitan, hantu nitu jar Nabi kita, tidak bisa menyerupai, tidak bisa menyerobok, jar urang bahari, seroboan. Ya kah? Tidak bisa menyerupai, meniru, maulah duplikat palsu nih denganku, kada kawa jar Nabi kita. Jadi kalau hidung Nabi kita ya benar huruf alif, alifiyul anfi, nuniyul, alifiyul anfi, mimiyul fam. Ya lah, fami nuniyul hajib. Alifiyul anfi, mimiyul fam. Muntung sidin bulatnya nitu ya benar kepala huruf mim. Muntung Nabi kita tu ya benar kepala huruf mim, mim tu intala. Nah, bulat. Maksudnya bulat muntung sidin tu. Kemudian nuniyul hajib. Alis sidin ya banar huruf nun, nun tebalik. Kada nun gitu lain. Kada nang balik itu, nun tebalik gitu nah. Nah, nun huruf tebalik. Maka jar ininya nah basambung sidin. Ininya nah kaning sidin tu nah basambung sampai sini. Kaning Nabi kita tu nah, alis Nabi kita tu ya kan basambung sampai ke sini nah, basambung nah gitu. Nah, gitu. Ya kah? Kalau pian temimpi kena ya kan, bah, luar biasa. Luar biasa, mudah-mudahan kita kawa mimpi Nabi kita ya Allah. Hei, kada gampangan. Yaqazatan wa manama, jar maulitan ya kah? Nah, ini tujuan kita cari supaya kita selamat dunia dan akhirat gitu tah. Wasyaribin, dan wajib jua jar sidin membasuh tiap-tiap syaribin. Syarib nitu, tahulah pian syarib? Syarib nitu kumis. Nah, kumis ni nah wajib dibasuh. Sesengot jar urang kita. Wa huwa syarib itu asy'arun nabitu ala syafatil ulya, yaitu bulu yang tumbuh di atas bibir yang di atas. Nah, ya ni nah wajib. Kenapa dingarani syarib? Karena kini pian nah, bila umpama, ampun maaf ulun lah, urang tak kada taharagu sesengot nih, panjang sampai ke sini nah, hilang merah bibir atasnya hilang, sampai ini hilang lalu, umpama parak berapa senti nih kumis, minum inya banyu napa? Banyu susu. Nah, susunya baandakan sini. Iya kah? Nah, susunya, kupinya baandakan sini. Karena itu dingarani syaribnya. Bila kepanjangan umpat jua sidin minum sakalinya. Ah, itu. Am bagusnya urang Arab mengarani ti. Ada kita kumis. Urang Arab bila makjinya ya kan, bila terlalu panjangnya meumpati kena. Ketika kita minum basah taumpat jua nya. Han, itu pian. Summiya bidzalika, dinamakan akan syarib dengan syarib, limulaqatihi, karena menyentuhnya ia, syarib itu, famal insan, akan mulut manusia, inda syurbi, ketika minum, tersentuh mulut ya kah? Nah, taumpat jua nya. Syarib tu wajib jua dibasuh. Wa anfaqatin, dan wajib jua membasuh tiap-tiap anfaqah. Anfaqah tu nih macam ulun ada janggut sapat jar urang bahari. Nah, janggut sapat ni nah. Iya kah? Ni basuh jua nih ketika bawudu nih. Janggut sapat jar urang bahari. Urang Arab tu kan sampai sini bejanggut ya kah? Ya lah. Nah, anfaqah tu ngarannya. Apa arti anfaqah? Wa huwa sya'run nabitu ala syafati sufla, yaitu rambut yang tumbuh di atas bibir yang di bawah. Maka di dalam sini, wa yanbaghi ta'ahhudul anfaqati bitanzifi. Dan seyogianya jar sidin memperhatikan anfaqah. Ni anfaqah ni tadi sini nah. Janggut sapat jar ulun. Ya kah? Atau ya kah, kumis nang ditumbuhi di mana, di bibir bawah, janggut nang di bibir bawah sini nah, pas lalu. Nah, jar sidin seyogianya memperhatikan maharagu al-anfaqah tadi bitanzif, dengan cara membersihkan, ya kah, mensucikan, berasihi terus. Kenapa? Li'annahu warada fi riwayatin, karena bahwasanya telah datang di dalam satu riwayat, annaha majlisul malakainil karimain, bahwanya anfaqah ini di sini jar tempat duduknya dua malaikat yang mulia. Malaikat jar konon kisahnya bisa beduduk sini. Karena kedudukan malaikat berasih bujur-bujur kan gitu tah. Jangan dilihatakan. Kan malaikat tu ketuju lawan nang berasih, ketuju lawan nang harum-harum. Habis. Wa idzarin. Nah, sampai di situ dulu kita belajaran. Wallahu alam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa matta'ana bi'ulumihi fid daraini. Amin. Wa qauluhu alaihi salatu wassalam, dan setengah daripada hadis-hadis yang masyhur yang menjelaskan kelebihan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, yang menegaskan atau menerangkan keutamaan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala, yaitu qauluhu alaihi salam, sabdanya baginda kita alaihi salatu wassalam. Nabi kita bersabda, "Futiha babut taubah." Kata Nabi kita, benar-benar dibuka Allah Subhanahu wa taala akan pintu taubat itu. Pintu taubat tu dibuka Allah Ta'ala, jar Nabi kita, seluas-luasnya. La yughlaqu, tidak ditutup, tidak dikunci Allah Ta'ala akan pintu taubat itu. Jadi bagi hamba-hamba Allah, ya kah, yang ingin bertaubat dari kesalahan dan kekhilafannya, dari perbuatan-perbuatan misalnya, ya kah, dosa-dosanya dan kemaksiatannya, pintu taubat tu dibuka aja, jar Nabi kita, kada batutup-tutupan. Mbah pabila tutupnya? Hatta tatlu'asy syamsu min maghribiha, sehingga terbit matahari dari tempat terbenamnya. Ya kah? Nah, sehingga terbitnya matahari dari tempat terbenamnya. Amun seandainya terbitnya matahari sebelah barat, maka pintu taubat itu ditutup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita masih, ya kah? Matahari lagi terbit sebelah timur, ya kah? Apang ulun tadi lalu jambatan nang bersejarah, nang waktu banyu banjir tu nah, mitih ulun situ. Matahari tu handak tenggelam kah? Habang mataharinya tadi. Yalah, nya musim kemarau pang, nampak mana habangnya tu. Nya lain, matahari musim kemarau lawan musim nang biasa tu lain. Anunya nitu lain, warnanya tu lain. Coba itihi pian, amun mau maitihi jua, ya kah? Amun maitihi, mau maitihi jua, lain warnanya tu lain, rasanya pun lah lain, panasnya tu lain. Ya kah? Tapi alhamdulillah, panas di kita sini kada sama lawan panas di Eropa. Coba pian melihatkah berita di Italia, ya kah? Di Perancis dan nang lain sebagainya. Lihat pian, panasnya sampai di atas 50 derajat Celcius, ya lah. Sampai aspal tu jadi napa? Jadi napa ngarannya? Jadi gula gait, ya kah? Gula gait ya ngarannya. Gula gait tu gulaan bahari. Nang mana kadada lagi urang bajual nitu ini. Wahini coklat tu pang makanan kananakan, dulu gula gait tu lo jadi nitu nah. Jadi gula gait kada gampangan. Matian banyak banar. Jadi alhamdulillah kita daerahnya nyaman-nyaman aja. Alhamdulillah, ya kan, di Eropa tu panas ekstrim ya kita. Nah. Wa qauluhu alaihi salam, dan di antara hadis-hadis Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang menegaskan, menjelaskan kelebihan taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu, "Man taba qabla an yugharghir qabilahu Allahu." Barang siapa bertaubat sebelum ruhnya sampai di tenggorokan, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala terima taubatnya. Jadi, dari dua hadis nang kita paham, nang kita ambil intisari, bila matahari terbit dari barat atau ruh seorang hamba sampai sudah di tenggorokan sini, maka pintu taubat tidak ada lagi, alias ditutup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qauluhu alaihi salam, dan sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "At-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah." Orang yang bertaubat, orang yang berhenti dari perbuatan dosanya, itu jar Nabi kita, kaman la dzambalah, laksana seperti orang nang tidak ada dosa lagi baginya. Ah, untung banar orang taubat nih. Ya kalo, taubatan nasuha bujur-bujur, taubat nang bujur-bujur, taubat nang sahih bujur tah. Bah, luar biasa, kadada dosa lagi. Wal mustaghfiru minadz dzambi, dan orang yang meminta ampun daripada dosanya, kena minta ampunnya, kena pulang bebulik pulang. Nah, jaka model ayam saungan tu ulangan. Nah, ulangan pasang surut, ya kah? Angin-anginan. Nah, angin-anginan. Dan orang yang meminta ampun dari dosanya, tapi wa huwa muqimun alaihi, dalam keadaan ia masih lagi mengerjakan, ya kalo, iya, masih aja lagi, bila ada kena kawan bawai, balum sampai beberapa hari terpengaruh pulang. Ini ujar Nabi kita seperti kal mustahzi'i bi rabbih, laksana seperti orang nang maulu-ulu lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi jangan talah, jangan, ya kah? Nah, mun sudah-sudah tu biar ai sudah, ya kalo. Nah, mun sudah-sudah tu biar ai sudah. Amun sudah tahu nang kini kada lagi bisa maulangi, ya kah? Ada lagi dah tukutan kan maulu-ulu Allah, kada gampangan. Musti haratan maulu-ulu nitu Allah Ta'ala murka, ya kah? Nah, jangan. Jadi jangan model nang model angin-anginan tu, jangan. Atau ulangan kah ya kita, jangan jar Nabi kita kalau bertaubat tu. Wa qauluhu alaihi salam, dan sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Idza tabal abdu," apabila telah bertaubat oleh seorang hamba, ansallahul hafazata dzunubahu. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala melupakan akan malaikat-malaikat pencatat amal baik dan amal buruk akan dosa-dosanya. Kada ingatan lagi malaikat mencatat di manakah andakannya jar. Iyakah, kada ingat lagi maandak dokumentasinya atau arsipnya, kada ingat lagi malaikat karena inya betaubat sudah. Ya kah? Jadi ketika handak disidang di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, manalah catatannya jar. Kadada lagi jar. Nah, memang Tuhan sudah melupakan malaikat, bah inya makhluk jua lah. Inya kan makhluk jua, malaikat tu kan suruhan Tuhan jua. Jadi Tuhan Maha Kuasa, Maha Perkasa, kawa berbuat apapun untuk memuliakan hambanya yang mana mau bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ansa dzalika jawarihahu, dan Allah Ta'ala lupakan akan dosa-dosa seorang hamba yang bertaubat tadi, jawarihahu, akan seluruh anggotanya. Inya berdosa tangannya, kada ingat lagi tangannya bepender di hadapan Tuhan ketika disidang di padang mahsyar, dimintai pertanggungjawaban amal baik dan amal buruknya, interogasi. Kan pada hari kiamat nitu, "Al yauma nakhtimu ala afwahihim," ujar Allah nih. Pada hari kiamatlah, ujar Allah Ta'ala, "nakhtimu ala afwahihim," kami tutup dan kami kunci atas mulut-mulut mereka. "Wa tukallimuna aidihim," dan berbicara dengan lantang kepada kami, ujar Allah Ta'ala, masing-masing tangan manusia. "Wa tashhadu arjuluhum," dan bersaksi kaki-kaki mereka, baik tangan dan kaki, ya kah, tangan tadi bepender, kaki bersaksi, "bima kanu yaksibun," dengan apapun yang mereka kerjakan di dunia. Amun baik, bependernya baik tangan nih. Oh, ulun Allah Ta'ala jar digunakannya untuk menolong urang, untuk membantu urang, untuk meneken misalnya. Nah, meneken masjid, ya kah? Perizinan-perizinan masjid untuk meneken apa macam-macam. Ya kah? Nang misalnya nang kepentingan urang masyarakat tah. Nah, ditandatanganinya, bayangkan pian tu pahalanya, kada gampangan. Tapi misalnya meneken nang salah kada maunya, kada hokon tu pang, biar nang kayapa kada wani. Iya kah? Nah, karena inya paham ayat tadi. Nah, kita kembali ke ayat tadi, "Wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum." Tangan itu berbicara, kaki itu bersaksi dengan perbuatan yang dikerjakan waktu di dunia. Artinya bila dosa, bila kesalahan bepandernya tangan, bila batis besaksi. Nah, ketika orang itu, kata Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, bertaubat dengan taubat yang sebenar-benar taubat, Allah Ta'ala lupakan akan dosa-dosanya, kesalahan-kesalahannya, jawarihahu, akan seluruh anggota badannya. Timbul kada kawa lagi, ya kah? Kada kawa lagi bersuara tangan, kada kawa lagi bersaksi batisnya, padahal bakasnya nih banyak banar salah. Padahal batis nih dibawa ke sana kemari, tapi lantaran inya bertaubat, ya kah, ditutup oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau Allah Ta'ala lupakan akan anggotanya itu menyebutkan kesalahan-kesalahannya. "Wa ma'alimahu minal ardi," dan Allah Ta'ala lupakan akan dosa-dosanya itu, akan tempat-tempatnya nang pernah inya kerjakan di permukaan bumi. Jadi tempat nang pernah dikerjakan kemaksiatan, kesalahan, itu bisa jadi saksi. Tapi lantaran inya bertaubat, tahapus ta nang tempat-tempat nang kada karuan tu, ta kadada lagi kena. Kada kawa lagi bersaksi kena di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu orang ini, kata Nabi kita, mulianya, "hatta yalqallaha," sehingga ia bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "wa laisa alaihi syahidun bidzambin," dalam keadaan sama sekali tidak ada atas itu orang yang bertaubat tadi syahidun, saksi yang memberatkan, saksi yang menjadi seteru, saksi yang memberatkan, saksi yang menjadi musuh, bidzambin, dengan kesalahannya. Nang kaitu jar Nabi kita. Habis. "Wa auhallahu ila nabiyyihi Adam alaihi salam," dan Allah telah mewahyukan kepada nabinya, yaitu Nabi Allah Adam alaihi salam. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah berfirman, Allah mewahyukan kepada Nabi Allah Adam alaihissalam, "Wahai Adam, warrasta dzurriyyataka ta'aba wan nasaba." Hai Adam, engkau telah mewariskan, engkau telah meninggalkan kepada keturunan-keturunanmu, kepada zuriat-zuriatmu akan kesusahan dan kepayahan. Kasian ti. Gara-gara ikam ya kah berbuat kesalahan di surga, kasian. Seberataan zuriat ikam tu umpat jua lawan ikam ke bumi sini. Nang asalnya siap saji makanan, harau sakalinya jadi bausaha. Nang asalnya kadada nang macam-macam, harusnya macam-macam dihadapi. Jadi ikam ni Dam ai, ya kah Allah Ta'ala nih pender lawan Nabi Adam, mauyuhakan, melelahakan, ya kah, mencapai-capaiakan zuriat ikam, kasian. Ya kah? Tapi ujar Allah Ta'ala, "Wa warrastuhumut taubata." Dan aku mewariskan dan aku meninggali untuk zuriat ikam itu akan taubat. Ya kah? Nah. Ya kah? Wa warrastahumut taubata, gitu tah. Wa warrastahumut taubata. Ikam ni meninggali uyuh dan kelelahan, tapi pulang ikam ni Dam ai pulang meninggali taubat pulang bagusnya. Iya kah gitu tah? Gitu. Wa warrastahumut taubata. Gitu. Dan engkau telah mewariskan, wahai Adam, dan engkau telah meninggali, wahai Adam, kepada zuriat ikam akan taubat. Bagus saja pang, ya kah? Bagus saja ngarannya. Ada mauyuhakan, ada jua pulang solusinya pulang. Kan sidin baca doa, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." "Man da'ani minhum bida'watika." Nah, ini bagus banar doanya. Barang siapa berdoa memohon ia kepadaku, minhum, dari zuriat ikam. Siapa aja ini, jar Allah Ta'ala, bida'watika, dengan menggunakan, ya kan, dengan memakai doa ikam nang ada di surah A'raf. "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Labbaituhu, maka aku perkenankan dan aku kabulkan akan doanya nitu. Jadi mun inya minta ampun, ku ampuni. Mun inya minta taubat, ku terima taubatnya. Katalbiyatika, seperti aku menerima, mengijabah taubat dan permohonan ampun ikam kepadaku. Fatalaqqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaih. Kemudian telah menerima oleh Nabi Allah Adam alaihissalam dari Tuhannya Allah Subhanahu wa Ta'ala akan beberapa kalimat-kalimat bacaan. Lalu setelah menerima Nabi Allah Adam alaihissalam, ya kah, beberapa kalimat-kalimat bacaan yang Allah Ta'ala turunkan kepada Nabi Allah Adam, yaitu doanya, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Lalu Allah Subhanahu wa Ta'ala kada baantara lagi menerima taubat Nabi Allah Adam alaihissalam, langsung fataba alaihi. Kan huruf fa tu langsung, Pak. Nah, maka langsung Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima taubat Nabi Allah Adam alaihissalam. Jadi ada bisi doa pemungkas ngarannya. Ya lah, doa pemungkas Tuhan jua pang madahakan. Fataba alaihi innahu huwat tawwabur rahim. Ya Adam, wahai Adam, jar Allah Ta'ala, ahsyurut taibin, aku akan mengumpulkan orang-orang yang bertaubat minal kubur, ya kan, mulai dari alam-alam kubur mereka, mustabsyirina bi, dalam keadaan mereka gembira, ceria denganku, himung melihat bahadapan lawan aku kena. Dhahikin, dalam keadaan orang nang bertaubat nitu kena aku kumpulkan kena, mulai alam kuburnya kena tetawaan, gembira. Fal yaumal ladzina amanu minal kuffari yadhakun. Pada hari kiamat orang-orang yang beriman sempurna itu kena tetawaan, ya kah? Wah, rami banar, asik. Urang kafir pang, nah, kada kawa lagi tetawaan am. Nang bakasnya di dunia nang macam-macam kada kawa lagi tetawaan, ya kah? Nah, wa du'auhum mustajabun, dan doa orang yang bertaubat itu, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada Adam, mustajabun, yaitu diperkenankan. Wa qauluhu alaihi salam, dan sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, sampai di sini dulu kita belajaran. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan taufik hidayahnya kepada kita sehingga kita selalu di dalam istighfar, meminta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan segala hajat kita, memudahkan segala urusan kita, meluaskan rezeki yang halal kepada kita, dan mengakhiri umur kita dengan husnul khatimah. Amin, amin, Allahumma amin. Ulun minta ampun, minta ridho, minta halal jikalau ada khilaf dan salah, baik kata-kata yang kurang berkenan atau tingkah laku yang kurang berkenan di hati-hati pian seberataan. Ulun minta ampun sedalam-dalamnya. Hadza minni wa minkum. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma hdina bihudak wa la tuwallina waliyan siwak. Waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Wa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyati ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Masya Allah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim.